Saluton carai, cae bonvenon al nuovo episodio. Vivo che il foie strancas. Chia? Char vi estas sene spera d'un momento che do vi faras ion exter via cutimo che la hieraua medito che un mi faris sen apartan sen aparta video kai poste chi o casas che gi altiras intereson do bone do mi faros quelquen experimento in pri la vida parto de niai videoi kai a parte de niai meditoi. D'un momento resto con ni, con medito, con ni, tanco. Saluton kai bonvenon al nova Zamenhof medito. Hodiaŭ mi volas legi kai mediti con vi sur el tiro e la parolado malferme alla tria congresso. 1907. Cai mi legos el pagio 376. Mi usas nun la bonan occasion por esprimi mian plei sinceran dankon al ciui chiui sendis al mi amicain bon desiroi. La gratulo e partenas compreneble ne al mi persone, sed alla tuta batalantaro esperantista, cae mi estas nur la centra puncto, en ciu collectigis ciui gratuloi, por resalti de tie al ciui francoi della mondo, al ciui locoi che logias cae laboras niai senlazai samideani. Vasa o silente comisita della tuta esperantistaro, mi vocas al ciui esperantistoi batalantoi, mi vin gratulas, mi core vin gratulas, che vi pazienze el tenis en la daure de dude chiaro, malgrau la tu multai, pardon, malgrau la multai attacoi cae mal agrablagioi, ciui al neniui, neniu el vi mancis. Do, carai, Shainas vere ni diru retorica stil exerce, sed malanta o tio estas io kiu lau mi troveblas interlinie tra la vortoi. De nove la virto della pazienza 1907 estis jubilea iaro iu sense char Esperanto agis dudec cae travivis multain malfacilagioin cae do mi pensas che tiui gratuloi Zamenhofa in estas pure formala e sed havas grundum en sia coro en la coro de Zamenhof. Cai mi anca o pensas alian afero. Do mi esas professoro, cai mi havas studento. Do cio occasus, ciu la studentoi malaperigiu? Ciu mi ancora estus professoro? Ni diro reale, ne formale. Do mi volas diri, veras che Zamenhof estis la centra punto tiu tempe dell'esperantistaro, sed por esti la centra punto necessas la existo della lia e punto. Do gravas por ne
perdigi en sencela truo de narcisismo necessas ni estas diranta conscii cae memori foie che ni esas nur punto inter multae aliae ec se ni estas tru disolige solae en niai domoi dum 180 tagoi facte kiel mi spertas hodio. Dankon pro via attento, gis morgau, kai kiel ciam, antaŭe, senfine.